bintu biria bikomanya seka ngo kwanira kirangi ekyo boyiko kire chichi brand ao ekyo kire chingia kirage kirangi chiga niko kire chibirengo ao nabono mbabwata kirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo kiriya cyamache inyuranga kirangi chiga niko kire kurwase kire kiri guririke iriya gatigati wekariguri ry'abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya kirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire cy'ebyasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite kirangi cha Crown Paints eduke ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angane bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Where we are, Manchwa, Omo, Tigerio Gatembe TV, and Mahorabega, Yeliga, Yaramisi, the equipment on Gavere. Okogenda gwaito Kericho eso mosike bosira turangeretie ntutokieti ko support yonde nga tu support yonde itaro higatia baraigochia chinsemo cha Kericho komerana no mosike Timothy Bosire kogendera kwegererwa contribute any alleged loss of CDF money to any member of parliament. It is a management of by a board who have employees called fund managers. Ekamati ye bunge kuligerelia obutumeki bw'ekibesa aze bunge kutalira ebunge yabonchali kuligerelia obutumeki bw'ekibesa ekyo. Kama atachana ega toke ko kutenda best violence chingateito abantu barwanire abantu bayitanire okukora mukawa gukwana yo baronge mukungura nabwe neto gukwana ke
Kisegi chigenga niko chibwanete gotigwa pi ejo nengwana yo mochumbe bwe county ya Nyamira omosikecherusha Momanyi. Byake mwancho mo ligerelie kionga chinsebere ni gotoko chakorwa ase county ya Nyamira ase omojumbe bwe county yugose omumerebo omosikecherusha Momanyi agendere kobolia abamenyi be county yugose abananchi be county yugo kugendera gosegeta na gusira serikali yo muraibwense omosike gose kura no muraibwense omosike William Samoei Ruto eliko gendera kwenyorera amagendero chingage chechio omosikecherusha Momanyi nigo aene kibuna gukira wanaiga nige county yugo gendete kwenyorera amagendero ase obonge naboigo omosike Momanyi gera libagelio kugikiria chisegi chigenga echigendete kwaneke wase chinsemo aho muna gutumunye muri kwito Fatigade Gisemba Homo wakirishi bwabangina imeye kaunti ya Nyamira omosikecherusha Momanyi nigo ase ntundeye akwaneire amagenderero ayo arorekanire ase kaunti ya Nyamira anene chingakechiga are oyomobo asabarai baria bakwa okoboko eserikali eregeti egati yabo okurariwa wepara ya Bondeni Magombo eyo ikageire gochia kubekwa irami Mochumba Steve Mugabe tukabatebi nagaki eyero yatire kire miaka bantu bagotabate banga ejene tukubarose lakini ese bono iga na itukugenda bali gotebi abantu ngatu atigara atorete bintu ase serikali oiga motora seri pale ne pale lero kutakutake very soon Boigo asubuya bonde burachi Nyamira kubwatikana ni university eyo amagacha manene arache kwigekwa kyabonyoru nigo boigo ase bunge ya West Mugirango aborokiwa abo barache gosomera ubunyagitari barache gosomera ase nyagitari enene ya Nyamira ntwatomete vice chancellor ya Kisi University egiye gotakorera university area itutwarwanira tukareta no bale nganyagitari bakorete mbasa beti kabisa bakanyora nganyagitari yaito nebwate bintu bike bagocha gukinia erinde school ya medicine etakire na nursing iga seito ensemo yaye omo MC bwe wodi eyo Duke Oyagi Masira nigo agenderera kumosegeta omosikecherusha Momanyi agenderere gotigara ase serikali eregeti eryo obuya obonge ogendere gocha Nyamira ayuanda matiangina chacha karo litwachire gochiange ono ntwe ngate to benjara nganto ko ganyitiri kino ntoko na bonyore ngento ko uria to ganyerete ayonsi nigo akwanwa asomoyiga bokubwatuka ema naboigo ogosira ebyombe bya bodaboda ase kinyoro kyageseneno township West Mugirango omoyiga boigo omosikecherusha abasemia abana kubaigwera abaibori babo amo nakira omoibori okora ensema yaye kuna enchira eyemo yugukora kisegi chegenga ase eyamate naiwo abana bali moro ata abaibori baino moibori tari nseye oraganiryo mwana oyamabe nokora ayiko kugenda bukuja kumaimwa ngagogocha kabona rama baibori batebi moise inikene njeti mwati yanga mne yanyarebe onete iyo yako hakuita kubore kama yanchana ega toke kor kutenda best violence yesi chingache ito abantu ba wanire abantu ba itanire okochikora mukao gukwana iyo boronge mukunguna nabwe neto gukwana ke Romo sacha naye kogochiko okora alikuwa letire ndo mukungunya kunyekera kikwaleta ane kangarase nyumba tekendale ngokora kikaganyerete ekikwaleta ruge kaigo yeitabe chingaki echecho nigo akwanira siasa cha Nyamira ase agenderera gusingirira bona asobo choryo bonene bore bosyo nigo arachikorigia obugabana bwa Nyamira Moranje bona ande tutam na ande tutam modelete bona tutagete kanana Hingo ripota Gatembe kurwaiga geseneno Township West Mugirango Fatigade Gisemba
na igati ya baraiya bakoro korwaze county ya Kisii county ya Nyamira nigaba sokiri na kwegerera etaro yanya gukorwa guchia ase chinsemo cia Kericho ilikonyara kuba kumirana amono mujumbo mukoro bwe bunge ya Kitoto Masaba yubo igole omugachi bwe kiama gya ODM omoske Timothy Bosire korengana barubu etare yoti yarenge iyo kwegerera gosegosege tonde bwenzi kurendi nigo yarenge neganga yakwaneka na omugusi ngongusiraramu okogenda gwaito Kericho eso mosike Bosire atorangeretie ntuto cheti ko support yonde nga tu support yonde tuagende tamo buno mugusi ochamo buno mugusi naende kine yento taibano ya chaka korekana ngia korekanete none kere mwaka nyaringi moyo igo tigato babe buno mugusi tobeke birenge bibye itamo torare na itungi tubwenerete go okora ke ebe siasa ebo amagenderero ebe buna tubwenete komenya na nchirindi. It's therefore absurd for anyone to insinuate that the various groups of leaders and representatives of organizations attended because of the use of the name of Honorable Matiang'i. If anything, the coming together was to solidify the base for the son of the soil in his quest for the presidency. And those present support the idea. Honorable Bosire seized the opportunity and led the process as indicated in the series of talks. Otherwise, he has no objection to being led as long as the call is omogusi first. Bono nentu tuiranirenka etutegete koberanka tukwane gintu gitukera tokonye igege ntu tugosaba abantu baminda bagusi gaki mwensi pa magara inchwamo turangeri gochibuo toche turagire turangeri yonde nero tutagete turangeri gochibuo toche turagire no ninje ntu are mangana iga nabongo barangeri moje mbatevi nintagete ko bagento gete tigatweba mangana ajo konya gochimbana tobe buronge no ni ntubono iga no ni president yeturangeri naho tuguika atotebye binta atagete lakini amanye nangu epanga tole tumanye na mangana yanga kyakoba chingagije chyo abasaba kabake gosaba sayabake nigo baboliwe gosika abarai bali abisi nabo igo bali batayo abisi bali barure abisi ayankorengana amo no mumsie omukorwe wodi ya Kiogoro omuske Samuel Boko oyo orokia kogachigwa kwaye kubwatakana amo nechingwana chiegati abasae abo bali asensemo yokwamireria serikali abo bamuragete ebyara na komochia omujumbe omukorwe bunge ya Kitoto Masaba omuske Timothy Bosire lituko ligoro na arigereri for the last 2 weeks siasa ya usi ndende gotera abantu baminto nga ntuna bagusi n'abantu abamu igati leso molengo siasa tole ntuna abantu abamu abasongo bagatanga we divine principle but we remain be friends digatoga ndeska tokora siasa to ikanyo to koira na magaro batumirana n'abantu abamu na muramo n'abasikaro ono ne issue naroche abana bake bakurama umugambi omonene obero subugambi for a long time yo minto Bosire ole treasurer ya ODM tindamanya usori saini usino are ustayo inja sapaso na za salida nandi no muntu kwende kanisa nandi muraiwe kanisa abarai ebagusi naye gokurama naye gogutumigu n'abantu bandi nabona asabiri ng'abana baminto mutugundu boronge nekyo kwegwa wali na gutakuna because omwana omoke gotena kurama Bosire omuntu omonene it does not make sense. Bosire, I don't subscribe na ideologies chia kisiasa, but I respect him as a leader usi toremereranie wicheba molengo turabe kiro yomo lakini amaskani atoke no bwanjani enarira nyarekane tukaranse na bagusi turwana nabo lakini so tukizari ngenje yo kuramana yero na kanire na inche no yoma poko tintagete konyorekana no muntu obero burai ngante nina asigete nkuramo muntu murayo why patige nduge tutagete post Kristo simwasa barai bari nero na hunenjira ya moho yokorotota na kunengia obotumeke bwechibesa cha serikali kamati ya Decentralized Funds Accounts Committee DFAC kurwase serikali anene gosekurwase bunge rene nigori tukulia lero yatalira ebunge ya Bonchari asokolingolia obotumeke bwechibesa cha CDF ase ensemeyo munyekerogo bwe kamati eyo Honorable Gideon Muriungi nigatabiro na kuika balia bonse barakagero gotumeka chibesa bobe ase chinsemeyo ganja kian CDF bobe koimukeli wa egetambokero egetindi unagotumenya muri kito dipone asanya
Hasetaro ye kamati kurwase serikali nene manyikanite muna Decentralized Funds Account Committee uchasechi county ao nigo litukulia lero barawa no munyakirego Gideon Mliungi sogotarira ibunge ya Bonchari meye county ya Kisii asokoro totobo tumeki wechibesa chiekegancha gia NGCDF. We have come to listen to the committee that was overseeing this project, which we normally call Project Management Committee or PMC, together with the fund managers who are in charge of this project, and also the board, members of the board of CDF from Nairobi, representing the CEO. Kuwatikana no kumurungania kwa bamenyi bensemeyo igoro yobotumeki obobe wechibesecho. And they have given evidence. We are going to unravel the evidence and come up with our recommendations on the way forward. But it is clear that some money totaling 3.6 million is not clearly known where it went. Ukone kerekyo ekamati yewe kurwase serikali nene. We do not want any PMC in Kenya to soil the name of CDF. CDF, which we examine and GAF, these are funds which come from the national government and then go to the villages, which have impacted the lives of many people in the villages. Komenta na yueni go bakwanira igoro yoko na weji basari kucha saboro kigwa na boigo kucha se chiskuru. CDF issues bursary checks to the student carries the bursary check, goes to pay in the school issues as a receipt, the student goes home with the receipt. The student does not return the receipt to CDF. Omubunge o West Mugirango Steve Mogaka oyiboigorenge asege karekyo nigabo lya chikamati chionsi gotika gotamera ababunge asobotumiki bwechibesa. Don't attribute any alleged loss of CDF money to any member of parliament. It is a management of by a board who have employees called fund managers, and the MP has nothing to do with it. Nanyinabo nigo bamubolia Auditor General Nancy Gathungu. We also summoned the Auditor General to our committee to come and shed more light on where she thinks that 4.1 billion went, because she may have an idea. We are going to crack our whip. Our teeth are going to bite. We are not going to allow any PMC to mess up CDF. Kuripoteria gatasinikia ukiagatembe kuruga sicha bisi cha CDF imeye bunge ya Bonchari chigotoka somuchio suneka elitana na inkoro kwa Dipon Hasanya. Aya mate ya makuru chinsemo cha mabamba kebrigo nigo yasokirie kobolia enyarkwage gosirwa eliko nyarakabaga kwenia oyo mwabo oyo onyarite kobaga gosirwa ngombuga ya mate yo mugaka onyanjo ndoro nigo ya musiria omwana oye Daniel Nyancha oyo obekire asengendo eyemo ase imeyo mochibwe Eldoret na nigo batabwati chibeza chisaine eli banyaka bagakora emerobeli yo kumwenia umurikito Paul Kapokara na mange Yamate yo mugaka Onyancha Ondoro kurwasinseme chiga chikanyerukia mobamba kibirego niko baereire enchera omwancho basireta David Mumeroka nyareta kobaga gusirwa bwema bwaye oyo otegete biliase enyagitali na bigone bili yenkendu eyerweka enus emillion yendo kyagendera kobaga kubali omotu kyandage komi amano wani mugudani ya Mumeroka na bale ali ko kolega sibo bundi boke kaya ikanjira kanyora chali yebi kama buno kokoro ana kaya bune ka karunya getali ale kangben wa munya getali kabege yituma akangben akataka gara taka na akataka ene ko we parera kaliberi amani bintu biyani ani mone ndwali kama kumuboka akasa kuwara bunanga ke ala cha karunya getali katoka ngata kero kubekerwe chuma
akero chiba hajabura ekeginga kiaye gekaonigwa akairwo nyagitari akabumuna na gwena kiana retegemea sinka nandi kaigwa baire buya akachaka kogenda gochweli yake nandi ndwali wono yagiteka mubwato bwangoiga akairwa toilet igatoka nga nyagitari erifaro tubwatibaga akairwo rescourse omwali yoye igabe twange week osirire yamategeka nigo yareire njira yatemere kurigia obokonyi iyo banyariko bagwakane bile rigakorende nigo basinyirwe ase baereire enjira babwate obototo mbwati kendo mukyo nane gisinini mwana oyo anene ruriko kurwanirira abana naende nabagwike sitoro toko nabo tubwate obokongo bonena ndubwati kendi bana ndubwate muchito kendi ngeya epiri igo yachete gotoka nga igerange nusu milioni anka kende nkeyo mwaka onyanjo ogotire no mongina omurugi oya naro bata abana batano kende nkeyo none ngoko baraonie esire kende na intulendo naba isamoke ntubwati kende ona nigo besokire guchase kinyomba cy'uburaria n'injira yemo yo kuburia barayi bari no moyo bwancha wesoke bunenjira yemo yo kweneke buna ngusirwa bari eri konyarako bakoleto umwanchobo oyura sinkendo asinsa mu kiri cha Eldoret elio banyarako bakomwenia wanongo ikulirango sabanga serikali gakimonde matakwanye ngane na be andi twaire ile manongo muna bono yo minto Jeremia Migosi oyo minto Kemoni oyo minto Filemoni apiemi na batogo saba okonya gukurwa asemole musire nkeye yo mwaka onyanja no mongino ya merani omwana oyo sire irwe okurukusabina igaro omwana omokenera bwango igo mubere no ra musalikira igana lakini wabaire buya sana toito okongo mugeni aliki twasabira okonya gukurwa asore mo gumanere mo ngina Jerusalem mumanyi oigwekerero giaito na inwa bangina mumaete muna abana bago chando mo ngina kera ko banyora twasabira masoyo koboko omo emusi ito churia simatwere twasabire otosire no maete nke yondoro boigo musani o manene tiuki masira uyagi elinde batusire nkeje na intutonyoro okonyeka oyo minto emirinya garama mo minto chanua na abanda abange na batogo sabanga matokonya eli umusigo yoere eli etariata atari bakwe igingo ripoti rigetaseni kya wajite kya gatembe koriga meye kaunti ya Nyamira inchego nkuruko Polycarp okara na mwanju mulgereria abantu niko basegetiro kwa maiso igoro hoje chindagera chibakolia eligo kinya obunyamansi ase emebere yabo boigo esegeto yo konyora obolingoli bwa mapema chinga kyo monto anyaraka bakonyora borwere na boigo kolengana amono mugaka Nelson Monaliongwae korwa ase chinsemo chia Nyagoto uyole tato mwabo omugabana omutangani we county ya Kisii omusike James Edvis Maribongwae nigo igo nyareka baka gosemya abasae konyareka bagwetanga korwa ase ebinyugwa byo gotindia umulikito Daniel Ontiri namange ogokwa komongina Salome Nyabokongwae w'imyaka minene kurwa sekenyero kya Masongo imyasinsi ase county ya Kisii niko kwabete ogugwa kokonene ase amatiga y'umugaka Nelson Monaliongwae Nyagosira nigo hari ngina muke umugabana umukoro we county ya Kisii umusike James Ongwae boigo moibuli umwabo umongina Grace Ongwae anigo hasiretie ubugima bwaye litukuligoro mwario yebo na twatebanitie twatebania muisoni nere twakwana nere twakwani twakurire kwa saa 3 kamwagire kwa hili bana twatogende nere akateba bana sabati amba sabire mugende biya kara abasabira akura bakagenda mu Machakos abagenda Machakos saa butuko saa 8 nali bagotebu osile kubatekana nayo umugaka Nelson nigakwanira igoro y'obugema bwaye na Nyagosira nabuna nigo abeire obugosiro konene kuri umwaka bweri bwemo 1953 ase babetamo no bwanchani nabagasesenigwa nabana batano noyomo ayigwerete ala yanchite
muntu kuburia ukuigwa kukire tiga uga ekwenderi bana mwe kagari mwa mugakere igo bono niho kuruga na charity kigera ta kuri kende itarahegwa na nje na nyine riaru ari nyumba atari kuri ndagira asinkwana yaye boigo nigakwanire gati iki sababu chikwirira amurwire goikaransira bantu boigo wetera so gutanyora uwenya buwenerete hasi chinyagitari mwete no nyagitari yo muntu kugenda ororo kuchigo cheki kure onye tubati omuntu kongosara bote runga mosena marerie kuriete takunenta kuri kariente tere yo gendenga kumbu buruire mbukararia kari nyuma aribo kaburiete asense mwende nigaru segeto igoro yechendagira chibwenete kuliegwa na urwa chisababu chiaye tere buna bana kwa mugano muntu kunywa marwa mange oikabo gimabwa yabo bwenye muntu kunyitumba tu muntu tari kuriye ndagiro kuboka mabyo kuyaba kuriye binte bya oyo abago sariyo buli mabwaye nonye nabo nigo amoteba nyegusira kuba umungino urenge bumukia na bwanje to mulembe asinka yaye asesegeto y'abantu b'emyaka menene hasabasaye bekegoliegeke abasaye ni bagendere gusingerwa ko boligwa kuligiriria chindagira bakoria nkurubodirigeta seni kyagatembe kurega sikenyero ky'amasongo kegotoka segwodi ya sensi meye bunge ya Kitutu cha North County ya Kisii Litre nenguru kwa Daniel Ontiri na mwancho muligererie kuna njira ya mayo gusira watari kwenyara kurwase ebinyoroime omo MCA bigodi ya township omoskedi ukiwagi masira nigo lituko lya lero arwa ogosira guchiase omotakano kirobonduko kurwase kenyoro kia Keguru ke enege tambukiro abange bagokera ase boigo omoske masira hasira etundubali ya Keguru eyu abwatoka chitangi na egentekyo nigo kyanyara kabage korwa ekies goseke kebikiese getanne gochiase abalimi bechaye bagotumeka etundubali ye chinsemechyo omori kyo itopolika pokara na mange omwemsio yoigawe wadi ya township omoskedi uke oyagi masira igo hagendereirie amono morobulio ebo kugendera gusira chama tejiri chitari kwenyara ase binyoroime asirituko lya lero anyara kabaga kumubwatokera omusubati kerubo nduko uyu omusacho yasirita amatuka make aitire eng'ombe iyo kurengana munadi ukera kunyara kabaga kumukonya ukinia abana bwabake atigeretwe ekero tuwakorereta matanga agumuino musubati naro minto usirere tuga karona acharia oete na tebe tega mugande byuka na igo kore bune michendo ko korera mumadera ani namore de nera ka morika ya alia nera kuna kudrobo siaga alia ngomuna nacha igatari njira nasira nabantu bane nacha kukwana eta chiskuru chiane chions skuru nere ndai tia ngomba bali bakamerumba no kutumira bana chikaze chapre inge atikere skuru ukwana bwegekere kyase kanyaru ya Keguru igo muskedi uko yagmasira bwatokire obokonyi bwerangi go chase tundubali ya Keguru iyo kurengana monere ida tunyara kabaga kwa nikitundwali ekorolekana buya indukira nyara kabaga kwa abalimi amazingira maya yo gupimira echa yabo andekera December lero to jinara letebira irangi kachi una roto kete tona kubwatira lega tona gosuki gusitwaso nigetambukira kurengana munadi ukatebera rat kunyara kabaga ko kiane kia Austin Sam eme ewadi ya township nabo nigagenda kabaga korenga magendrane rat kunyara koba gakoyangurura eyo abanenchi kora sinsemechiga kwenyorera amagenderero mangana ya mangu mudado tena onje bono tali besa nje takete kuchiko gazikia tu ade buto tana korora gachi aga kwa tu kere tu kwani ogende nande kababa ntabo ngaini onde bwenzi kago ja tika kumurama ya karanza nziriyo kaga mwabekera inyo tu kwani ogende aina bano muntu tatagiti tundu kurama muntu abantu ba township naganda ka karoko na kubadena nonyo yo kona konte magakiti gache morake nigati yabali bekirina sayiga ningo bayirana ngambi yamono gochase gusira kwa Duke nakugendera kumuganya nyara ko bagotambira ko boko kwa no kubaikira abange awarase binyoro bagendete gucandika kira cingaki Kondate rogo sira nda kuracha gonkonye sukeria abana na inche nda basukeria yake umugambi nyasago sesenie
Ega ko garanto mai tengo ko kuro ko reki. Ko sese ni wako kwa ko kwaegwa. Rangi. Uleto mesie nyumbe na nya kunda kirangi ibere kire. Moro ibere kire. Umugambyo ya no mwana omoke no mwana one no mwana mukora agamba ali. Wali wano kajago tukunalo moke. Chikura chia Josi nyoka sora abon. Bona nero kuya kare gaki. Ingo ripoti rigeta sinika wanjite kya gatembe. Kuriga asinseme chiga chikanyero ya keguru. Ime ye bunge jiga ya West Mugrange County ya Mira inchi konkuru kwa Polycarp. Kara. Omanchumo rigerego ikarabuna to kolensa meiga entangani ye kionga chinse birali tukeliga lialero asensema ya kabire nigoto kujwe karansa eyamasa yamo na Dr. Kena Mose Onsarigo kurwase enyagita ya World Fit Health Center zinato koligerelia amangi goriyo komenya oku yake abachano chirigo ngorkwaro ni ototo nyagiri kuransa memenyerelio nigo twabwatera na Wilson Makoli na kuransa ya transmission niga korwa DJ Atsa nigo se Kevin Ongeri tomirane asensema ya kabire mutimoko na Dr. Kena Mose Onsarigo kurwase enyagita ya World Fit Health Center. Kinaliso tana konyoroye agoja gutwara bwo yabwo amoroseri saku eliegera cha gutaruna bana nyaguchine eliso kwali eliso mpoko bara ko muntu chikuliwa uritaise ni uritaise ngakyo na uchine eliso ngakerinke muchina liso tana konyoroye amoroseri gisaku acha watu na baina kuna uchine inomo uswati yoikwale ta oyoy kente kwale te kenyantengekyo kenyambale gikwale ta kitika kegende kenyambaranga kei muchina liso tana konyoroye agocha komoroseri gisaku kabunera atorwe na baina ni mbarabi abaina ni mbali to tararora bali utara ikuru na baina bali enda toko bamanya bakaliri nani na kiekora n'umukusia dada kalibi kamuti kalibi inani tali bali bakaroroza na ime bali bona batara iburwa na bainani naho boneke usikere igo kalibi ke irenkwa n'umukusia dada yango no kwa muri kindagere cyo bwatu kwana okolirio kozina kalimo kwa bwatu kwa butore kwa ntomo yuzo banambaro Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, manana man, bagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokolemire mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabati liga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakerania amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nirebuya nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebintu aserigori erianse kegema asetauni gaya bosongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bale soda nechi juice asensemo elia hardware koni bale power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboigo asensemeli ya stationery koni bale geometrical set erangi jebikoroto chikaram calculator rubber nechi toy semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa sanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba toothbrush boygonkoni bali fridge ajirira unyare kwegurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asolsao wika asure asorgongorwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Bosongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratware sin number 0722 237187. Mwanchumo ligerali karibu asenseme ya kabere se stokuligerali okuya kabochanu munanatika gotabia ni gotole na Dr. Kena Mose onzari gokurwa senyagita World Fit Health Center stokuligerali amangana yo komenya bya kabochanu na eikiaita twali kuligerali igoro ya mangana arengete ebirengerali byao na muboli yao ya masa yamo gocha gatembe enamba yesimi ne yera bwese screen yao riboli yao nabo kwenda komenta yande twaja gachete tugendere ko yaboli tukolia lero kule naye nabo komenta ya wabera tupiga nabo kunyara kwa iko yake masa yangu cheze Dr. Kena Mose msaligo tunyara kwa toka yini na pesa naye masa yangu Karibu daktari. Asante sana Mr. Toto, ni Daktari Moses Kena Onsarigo, kutoka daktari ya World Fit
Walfit Health Centers tugwate kliniki ya Busongo alias nyumba ya Uhuru Plaza muna naro yomo wenda nyagitari bwangoiga ene ali ase getiga mo imanyite agatengo muchanda bwa arthritis na kigikoria magurae bona gatari kunyara gutara mbia muno Mr. Toto ekero gukwano buriro bwa arthritis yani chinengo koroma ubu no burwaire busumbuye tabantu sana urigiri mune nyagitari yitu ya Walfit kera ritu ko ikatonyora abantu batatu bane babwate shida ya arthritis yoso bakoro mune chinengo lakini ndaitente by'umwancu muri kitali abantu bonse bakoro mune chinengo ngabo bwata arthritis kwa sababu uri abantu abange kara bakana nyagitari ekara koro mune chinengo karote by'ungabo bwata arthritis arthritis ne bwate emyaka arthritis ne bwate emyaka togo ntebingo montale miaka 40 years na bwata machara arthritis unless ekwende joint yae ya umiete ikamanya kolenta arthritis lakini ntobwate so many types of arthritis likinte to mwanchu mundigeri yaligeri ntobwate so many types of arthritis arthritis ntobwate mnawono ricket na arthritis ntobwate gout ngiego chokoba acid uric acid ya chiligoro lakini chiri mono common ntobwate two common arthritis eriye kurukunga rheumatoid arthritis na osteoarthritis osteoarthritis wika bantu bamanyenga ne joint ya rosire ne joint ya tumekire baka yagotire inere kurukunga osteoarthritis wear and tear nga yani joint yawe ya tumekire gwetani karanga bagotebanga kirisikielire ine tukurukanga osteoarthritis ekonyora abantu abanene mono abantu bali babwate myaka 60 years 70 years na ande konyora joint giri chinene kukomanyega konye gutete kumanya osteoarthritis raisi koli joint giri mu kyobori tobonene muna magoti ose hip joint koso mogongo you know koli joint chinene chioka lakini ntobugata arthritis ekurukunga rheumatoid arthritis ekoli joint yange chingi umubiri umugima na andeye nabekonyora abantu abake rheumatoid arthritis nabekonyora abantu abake lakini nande kuri bakebyara ekero konyora joint cyabo bakebyara cyasalikire inere kurukunga rheumatoid arthritis igon tubugate mono osteoarthritis nande tubugate rheumatoid arthritis ngera ngotebelio ese nyagitari yetu togotebana gwatebanga nyasaye tatungite bantu barware itokorwara so gutamanya so let me show you something kero umuntu kogenda nyagitari obwata arthritis ni chipenikira kwego lakini uligelinga inki kyarenta mnawon tyatuligerili inki kyarenta burire bwa rheumatoid arthritis no bunyamasi bwago njokire so mubere bogo itomo berogo ubunyamasi bwago njokire bogo itomo berogo it's an autoimmune disease. Let me ask you something. Bono yeno bunyamasi bwago bogo itomo berogo wachire nyagitari ekero kwewe peinikira nki yago konya iyago konya sokurusyo bosongo mbuya mono lakini njago konya se obunyamasi bwago mbogendera go itomo berogo no you see now no so chipenikire cyo kunya konyuryo karyoka of course ngo kurusyo bosongo lakini chikasi digitali go kolegas
tari ekiyoka chipain killer ichigo sari a joint yago side ichigo damage what you call the cartilage. So once the cartilage has been damaged, then a joint area to arthritis engima. So it is important nga omwanchi omulire lito amanye nga arthritis ngiyanyerenta. Tali ngoko ni kitali watanga arthritis waja kwa chipain killer. Ask your doctor. Ask mdaktari yogo. Nje no muntu mokembo yake miaka 40 nkonyora arthritis. Akweresa ngi arthritis yego chomubiri. So that na ayo ve involved esa mangana treatment yago. Chona ni. Lakini rende. Ekero to katanga mundu nabwaza arthritis natoka ntakukwana. No bosongo bogo cha se joint na bokurambuka gwe joint koraba ko kong. E joint yago nabera abe swollen. E joint yage twara macha mangime. Na bego twara crackles ego twara mnekaro mundu akuimuka igoro igo sound kwende kurusia sound igo no koromu weje notogende gukwana lakini otara munyagitari atara kulikera mariogo boli swali no bwate right yo kubolinga arthritis yogo nteinde myaka 30 ngeno musubati mbwate myaka 35 wono go ndinga na nyori arthritis na kinkonyo arthritis ngeno myaka 35 so the thing ebe raisi so kuwena kwago kwa hivyo ekero umuntu agoje sinyagitari yetu Mr. Toto na kitoko wena arthritis nambe yemo no gutaka kumanya nga arthritis yobwate nereri nga utyo bwate abumbu yakaraga ndata onyere kwerana nga naro boli ne libaga lidasirira samaswali ande akuboli nga erasmo koleru operation ekero watora arthritis yega muna gante kwa rasa igoro yo ngakio korwa ngakio asante ni swali sana bono gante kolirana ne liamo so ekatwa manyinga arthritis ne liobwate oko kugweni kole raisi kare to manyinga obwate rheumatoid arthritis etagete totebyo bunyamasi bwa unga yaya tigakurwani tiago itomo birogo so we give you what we call immunomodulators immunomodulators na mario gali ajo kani bunyamasi bwa mbote gakora mbo baze kugenda kurwara number 2 twamanya ko repair joint yago we don't give painkillers but we repair your joint ali say very damaged so kumanya nga which type of arthritis you have na ile ntu kyamana ubuyuburi swali ya sana elazima umuntu abaru burire bwa arthritis tari lazima no ego tegemea e joint yeli yago yasarekire to which extent iko nkingana ngaki kwa hiyo abantu bakubekeru ni replacement you see omuntu bekeru hip replacement ndiyo kwa iru joint yengawe so mubero na beko gokonya to an extent lakini mutotera kwa bwa rheumatoid arthritis lero bekeruye mambio bekeruye ochobekeruye bakochobekeru samako te konyarekana and that's why it is important umuntu kera bwa arthritis achitsinya gitari yetu ya Worldfit because ntutagetia chikobaru ntutagetia chikobekeruye joint yengawe but we need to repair joint ya mapema so ngonye kubata arthritis injinya gitari mapema yeah biabono omwancho muligero na agenda kubolia maboli yao na gotoma gocha se number RSS screen yao UR0726447367 inde nyara kwa ngo yaite ya masa ya mogochie as a Dr. Ken Mose Onsarigo na liboli ndeli nyara kwa bali kuboli guga na bange elimonondo chingeli kunye kurwisa basubati epaki pain gose okoromu kwa mugongo gose obosonga so mugongo timete njerigora gerese sike gusi lakini paki pain mugongo no chande tabando sana nkiye kunyaga koyoreta mbia muno Mr. Toto natokenta gukwana again tugekogera abantu abange matu abantu ngoje bari sinyegitari yetu like babwate back pain yaba umugongo basumbuye ngentambe batanya kogenda nyo mugondo lakini uchakoenda mugondo let me show you again tukiamana no kumanyanga nkige korento muchando uyu so omogongo no bwate binte binge sana no bwate chinyama kiri kisibito omogongo no bwate nerves no ki nerves chikuru kiri chikotenga korage ntogete karo gwasuniru kwa unga gwasuniru karo kwa bekiro omogogoro kwa gange na riko kwa yole ene nawe kogotebi korage rendo ngakingo koranga ende cho yane ngakoro mwenye kia mache choire ekebocho gende disco ene nawe kogotebi all those nerves nochi origin the body no era se utwa mgongo ntobwata mauga aliyo mogongo tokuruka vertebrals ntobwata jidiske so mogongo
ntubwate ebintu bingi aya urigerie enda yaito enda ebintu bire senda yaito ime no bisuna ine somogongo itu so ingige kolente shida y'omugongo mono gukuruma urigerie abasai bali myaka 30 years and below abange nabali babwate what you call disc herniation ikona bugo chesenya gitariane imanye ngaye ne disc yego kosumbua because I've looked at your age etiao kagera abantu abakina bakwegasa kwimuke binte birito mono so when you put a lot of weight kwimuke ndu bako ende gym ate mukijikiro igega 50 kose 100 umukigoro anataka ajenge nzuri so liya kwimuke ubulitobo disc ya koraki yasuka lakini let me tell you something nkuboli tolenga ki the genesis yo kurumu mugongo the genesis ya back pain especially the lumbar region is what you call weaknesses of the muscles chinyama na kitingeto mugongo amaugali nabangire abangigite bya sana lakini chinyama chigatingo mugongo uri kabisa egere ni ngonchuka guchiga mugongo notigalite ko basolenge no nindambali mugongo notigalite ko ne chinyama chiko subo mugongo go. There's what you call, you know, the muscles, the ligaments, and the tendons. Chisbeto mugongo toza goteana. Ekero kinyama kile chiabere weak. Anything which is going to make kinyama kile chiabe weak, then awachiko garo mugongo gukurumira isi. Munabona kwa mfano. Goikaranza kurumambe baka marogo. Kinyama kile chiago chikoba weak. Otenne kurumambe baka marogo. Kinyama kile chiago chikoba weak. Obeto kora exercise. Mazoezi nyama chikoba weak kugura ndo tanga kinga tanya kule mabugo ndo kigara kuri mugongo bodo ngangoja kule mabugo no gonya kora mazoezi yo mugongo omugongo nabo gukuruma omugongo nabo gukuruma because ubwate chi infection cha so mugongo viral infection TB ya so mugongo you know nabo gutwara any infection nabo brucella nabo koro mugongo nabo kuru mugongo because of nini muscle spasm chinyama chiago chia tunnel wachikurambaliye gento inyama yawe yagwakagaye nabo kuru mugongo because of you know internal organs watware prostate cancer cancer ya chile so mugongo secondary cancer wachakuru mugongo watware you know there's what you call ulcerative colitis amaraga twalire bitonda nabo kuru mugongo watware PID pelvic inflammatory disease yabasubati nabukuru mugongo watwari fibroids nabikagaro mugongo so ebintu bira mugongo no ebinge sana so don't guess totakotanga ki neke injira yingiye no gukenya gitari because kero gukenya gitari injo munya gitari mwanyangi ngoibunya ki ingiye koro kuru mugongo so once wakenya gitari nabo to run some tests na kubolia maswali kwa ngereza injira yago yoro iboro tebwati mechando injira yago ya maje tebwati mechando injira yago yendagira tebwati mechando so nabo nko requesting a key what can I do nkole some tests I ran some tests so when I've run some tests nabona buturaka mugongo ebicha we can do an x-ray we can do a CT scan we can do MRI we can do so many of them so once to akole interview ngote biringa mugongo go osarite because of this and that twamanya go kwa mariyo accordingly kulingana nga ne shida ki egosumbwete ne shida ki ekogero mugongo go kuruma twakwa mariyo go kulingana ne shida yes so mugongo na bukuruma because of so many reasons very many ndoko kwa ntokole compression yo mugongo ebintu nebinge biragere disc herniation disc bulging so many of them yeah libagato gwerane nawe chiraji consider message yachi naragotabanga kuruguma seno korwa isoge yitebugati bwa mata na mugongo lakini yakobolinga ngiye kora getingiro kiane ngwe gubororeka ngotenena na oyo ndo kurunga young priest na rakobolinga akarwatabanga rumotaidinga akarwatabanga na igwatabanga arthritis nere goja through weight inabebwa na mifupa ya mwili. Does it mean that mtu mwenye akona miaka 47 na akona kilo 120 anaweza pata arthritis? Yes, anaweza pata.
kwa sababu kwabekerere mesige menge asa chijoint chiago engo igatirete gari mesige menge kare ko igatere gari mesige menge gwike bono chijoint chiko mu kyoborito gwachakire gochia lot of weight itanya go carry so chatwa arthritis so overweight nkolentera arthritis that's the guy is right overweight obechikiro nyinge na arthritis ku osteoarthritis lakini arobori ngaki igetingiro kiaye ekera gutacha akoiguru ntobwate riuga riri gotoka segetingiro ria maega gwa planter riuga riri na boranyo yaje komera kanyama yani riuga riri yaje gutwara akauga kare sharp bono gakobete nyama yago so the best thing no gwakwebicha kwanza riuga riri yago rirokaneri getingiro ngandi bwateme chandende aigetimi before turaka kwa mariogo so you can go somewhere get an x-ray and then give us the result x-ray ngakego kwana then from there we can assist you pasena ya yora era gotata bwati bodi nigagokerete ombasemi bwao akorokoro chinse machia bogita runga pasena ya yora kulende nara ukoboli igoro ya hemorrhoids agotebanga umuchando wa hemorrhoids nigoro umobekege mamona asale na nigo bwato bosongo boli igoro mono kobwa none karachite bwale yeah temaitinga nkiora nyaga kwarera igoro ya hemorrhoid abatarigeti gose no musacha gose no makungu kini abona yora nyaga bagotwarera gose na na bakonyara kabaga gotuma ujumbe yugo nando ligereri abarwire bali bagoche senya gitari yaito abange bagocha around 20-30% kera ri tuko gocho montache obotanga nabwa tuburire bwa hemorrhoid hemorrhoid ninki ekere chinjira chichago chikorusia manyinga chikwerego chiesenkoro chichigotoka se umurangu bwecho enene chinjira chicha manyinga chigotoka se umurangu bwecho yagenene chiabimbire nabo chirabimbe ime tokorokanga internal anal hemorrhoid ose chibimbe ko what you call external anal hemorrhoid so chinjira chichago cha manyinga ka chiabimbire bono wetie cho nabo gotware mechando ekero gwetie cho yago kwanyoro gutwara ubusongo kogo chigwetie cho kwanyore cho yage ateranite bwatamanyinga kogo chigwetie cho yago kwanyoranga omogongo na buranyoro kare gosoka bantu buragosoka omogongo babwate gotiko rectal prolapse omogongo gosoka oirani nekiara omogongo soka onyuganyo oirane gusika gocha konyo mugongo angire kwirana completely abantu mbaromba kunyara guikana santu ikana stiga ayi kunya kanga gunya gusuka kero gocha gusuka ikana gocha gusuka because aigweta yagikurumega aigwete itchiness gosekera imukire na umuntu ikana stiga umuntu ikana stiga ukara imukire gocha koro yanga yayinyete you see igukwanya kona ngwatira ni ura manyinga gusiko gukomeka ubusafi kwanyorese tissue yago uatraneti ile kintu kwenta kutuka ano hemorrhoid ikintu nkerwa kwanire ano hemorrhoid abantu mbale kolentero bosongo bwo 10 ata ikaranze ono tukaranze gosekera ata etiecho you can imagine tetoli ile ngeke kwenta ano hemorrhoid ngeke kolenta ano hemorrhoid ekerikende gyonsige ko put pressure ase jinjira kirichia manyinga na wekolenta ano hemorrhoid. Number 1 is constipation. Otwale cho enkongu. Ekere gweta ego put a lot of pressure ase jinjira ucha manyinga. Now tell me, bono yaiki tutageti kwenda cho because ubusongo kobwa it's going to be worse. That's what I'm saying. Ominyoke gochie cho ominyoke kuminyoka gutali enseye. Diarrhea, severe diarrhea chronic diarrhea na we collect insert pressures kinja cha manyinga anything ela block kinjira cha manyinga chikwira manyinga uchigoro erente block cha manyinga ira naguchimaiga muna bono musubwati ubwatraneti urarero mukioli amanyinga ira naguchimaiga no bwate fibroids no bwate maybe prostate enlargement no bwate tumor cancer no kwatwale heart failure bintu bikora manyinga ira naguchimaiga na bubiko gera manyinga kare na chimega tabwati sakogenda so ikagende semekiri agore mekiri ebimbe so anything eko put pressure asinge esenda yago kobo mubero monene ebintu binebi na bikolenta ano hemorrhoid lakini abantu abangitenda gote bachire nyagitari
nko gwena bare ano hemorrhage no omuntu akogenda obaru baada y'omutinyo y'omunani kirani you see abantu baigu amariogo tali kubakonya so the best thing no go just nyakitari yetu ya World Fit because nyakitari yetu ya World Fit ntubwata mariogo akogweni ano hemorrhoid tali ngo chikobaru ntubwata ryogo likurukunga anso ene ryogo ligia sana ligokonya asokugweni kwerende ntubwata ryogo likunga na lumbo ne ryogo ligokonya se ano hemorrhoid kogwenda gwangu bali bakirize nyakitari yetu barorire mnabantu bakogwena gwangu so nayo taraika yatebe no yo taraika ngakobwata mechandi ya mwana mwanje muligarari na ande daktari ko bachinza ciarire oyo boli go yege sigino ose getingiro nigo atabale kurwa akorwa maseno kuruchinza mache isoge koroba sembwa bwa mwikira gotengambu ya muno sana Dr. Kena asoba semi bwao na banda bange na mwanyo daktari mamboli na manga yanda kurwegwa na nego pidi na ndugu katoya gacheke kora chiza dacho chiale machiza dacho chinde chinga sana chikoba kurinde ayande no kumanyo muligero lito ngaki karoga yanda tukubole maboli aiga ngoikirare umunyagitari Dr. Kena Mose Zarigo asenchira ya magose yende gotobwa kugendera kuboli ekora kwamanyire butambe kirali tuko lia Jumanne na lituko lia Ramisi ngotoka ale segeta sen yitike gatembe TV yasenye njo konyara kwao ilingana yo mali daktari tulera tigante bi na tebetega igana ninka last time na kitenga onye tura ikesenya gitari yitubwa inchubwangu kagera mariogo nago tetinge kamba nere ya moya toira mariogo ase price yani se eberense sana so kurbono baka December amariogo itamanga ale se ebe yanse sana gusabu atari cheaper so onye ko watu muchando dantura ikesenya gitari yito manyanga this the time from now mpaka December o make sure wachire bwango egero nyora mariogo ase ebe etali igoro muno uchumi abere ngore wandu baza kumia muno lakini nyolenga ntobwate dae ekogera etuki ito ya mwama niko gochi kutumia kidae kidi cha chemicals chicha ko lentara marwire baadaye incho tumie edae natural etobwate service ito toko ni shilingi 200 chioka so abantu mbente gocha ko yedae sana abaga kantora batika maika because mangana yabo yo kole mugondo into shughuli yete ndo make sure nga Mario gonaro skin problems ngonye kubwate eshida yengosi ikweni psoriasis ukona nini vitiligo make sure nga wakile because twalentira Mario gama ya sana agokonye shida yawe yengosi tiankole igonga kubwate buri bonde bose bukugosumbwa make sure nga ngochola sinya gitari yetu ya World kayo konyo gitari yetu ya World Fit ntobwate nyagitari ga Bosongo aliya senyomba ya Uhuru Plaza wali batama iti Uhuru Plaza inchumba ka Bosongo town ya Bosongo wanzo ikire Bosongo inchumba kari Marikiti aliya se chiro yayi Marikiti gari aliya se chibucheri chire ebucheri yo mwari go chamate enyombe yo ntambe nere kurukunga Uhuru Plaza ose Aliza Plaza soime inchegoroba ya gatatu room 307A no konyole nyagitari yetu ya World Fit ando bya Bosonga ninche ngotoka so ekorogoja manyanga daktari Kena Moses yokumera asinya gitari ya Bosongo ga tubwate clinic ya Somochville Doret tubwate clinic kende igari Karatina kende se namba ya nesi miere 0722 245763 namba ya nesi mi no ere screen yago ere 0722 545763 mbia mono aso guturigire mbia mono mwancho muligire senga nchoga ntakaba amo na intwe abo natokorera murubali iga abo komenya kujaka bachano chini ngoro kwaro ni toto nyangire kuranse ya transmission igakorwa deje atsan go se Kevin Ongeri kenda kuligeri kwa twara buligire bya miaka Tembe TV ekionga kya Mumusi.
Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinia umugusi ase enengo yae yabere